Wih, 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 wih. Teman-teman, bantuin nyebrang yuk. Kira-kira bisa nyebrang nggak ya ini? Aduh, nyaris saja. Oh, jadi begini caranya. Setelah sampai, lalu Pak sopirnya balik badan. Coba kita lihat. Tuh kan, Pak sopirnya balik badan. Terus dia menggunakan itu. Apa namanya itu yang buat eksavator itu buat gali. Terus perlahan-lahan dia dorong. Gitu teman-teman. Bantu nyebrang ya teman-teman dengan cara like dan subscribe. Jangan lupa. Terima kasih teman-teman. Akhirnya bisa menyeberang dengan aman.